Tere, hea kinnisvara huviline! Vaatame, mis toimus kinnisvaraturul aprillikuus, millised võimalused on arendajal tänasel turul, mis toimus kinnisvara hindade ja tehingute arvuga, üüriturg ja võimalused üürivoogu säilitada, millised omadused aitavad kinnisvara hinda hoida ning milliste puhul tuleks olla müügihinnast veidi paindlikum. Ning seekord avaldan nipid, kuidas olla kindel, et ostate kodu just teile sobivasse piirkonda. Tehingute arvu langus aprillikuus ilmselt ei ole mingi üllatus. Tehingute arv langes 37,5%, kuid hea uudis on see, et tehingute hinnad laias mastaabis ei langenud ning mediaanhind jäi jätkuvalt kõrgele tasemele 1992 euri kohta ruutmeeter. Stabiilsus omakorda on hoidnud ka müügi pakkumiste arvu stabiilsena. Et teisi sõnu on täna täiesti võimalik hea kinnisvara puhul saavutada ka turutipu lähedast müügihinda. Kas kinnisvara hinnad siis langevad? Minu isiklik arvamus, kui nad ei ole seni langenud, siis ilmselt ei langenud ka lähitulevikus. Kinnisvara hinnad aastal 2020 kuni 2021 väga olulisel määral ei tõuse, kuid nad väga olulisel määral ka ei lange. Ei ole saladus, et üüriturg on saanud kõige rohkem mõjutada. Üüripakkumiste arv portaalis on tõusnud umbes 20%. Rohkem üüripakkumisi tähendab seda, et pakkumist on rohkem ning kui pakkumist on rohkem, siis tegelikult ka hind liigub alla poole. Pakkumist on rohkem umbes 20% ning selles samas vahemikus tegelikult on toimunud ka üürihindade korrektsioon. Üürnik teatavasti ei ole väga lojaalne klient. Kui ta saab sama raha eest paremas asukohas, parema seisukorraga korteri, siis ta ilmselgelt soovib liikuda. Üürileandjatele ma soovitaks, kui te olete rahul oma kliendiga, tema maksekäitumisega, siis pakkuge erinevad võimalusi. Pakkuge võimalusi hooaja lõpuni soodsamalt, aga lepingu lõppemiseni. Võite pakkuda ka võimalust näiteks, et üüri hinnas sisalduvad juba kõik kommunaalmaksed ja püsikulud. Millised korterid lähevad paremini üürile? Kindlasti lähevad üürile paremini korterid, mis on täielikult sisustatud. Kui teil on linnakorter, milles on vanem, veneaegne, tumepruun mööbel, siis palun viige see ära suvilasse või viige näiteks antiigipoodi müüki ja sisustage oma korter heledates toonides moodsa, lihtsa, ei pea olema kallis mööbliga ja see on kindlasti üürilevõtjale palju atraktiivsem. Üürilevõtja ei soovi korterit üürides hakata ostma kardinaid, lampe, kappe, voodeid. Ta soovib tulla korterisse oma kahe kohvriga ja öelda, siin ma olen väga tore. Siin on üüriraha ja mina hakkan homsest siin elama. Tänane turusituatsioon on tegelikult väga soodne kõrge oma finanseerimisvõimega arendajatele. Väike arendajad, kes on juba aastat mõnda projekti ette valmistanud, ei oma täna turu suhtes kindlustunnet ning ilmselt on neil ka päris keeruline veenda panka selles, et nad on võimelised selle projekti algusest lõpuni ellu viima ja ilmselt on pank ka täna veidi ettevaatlikum. Ja siin kohal avanebki kõrge oma finanseerimisvõimega arendajatel tegelikult võimalus osta siis projekte, mis on juba ka eelnevalt aastaid ette valmistatud või suuremaid alasid paremate hindadega, et luua täiesti uusi elamurajoone. Uute arenduste puhul on kindlasti oluline silmas pidada ehituskvaliteeti, lisaväärtuseid, ilus foyer, avarad parkimiskohad, kaunis haljastus, moodsad tehnoloogiad, kvaliteetsed materjalid, õiges asukohas ja kogu selle lisaväärtusega kokku on tegelikult inimesed nõus rohkem raha maksma. On väga populaarsed kõik ridamaja projektid, mis asuvad Tallinna lähiümbruses ja Tallinna äärealadel. Eesti inimesele meeldib omada oma rohelist maalappi ning loomulikult hoiab äärealade ridamajade populaarsust võrreldes siis kesklinna ridamajadega nende oluliselt soodsam hind. Kinnisvara hinda hoiavad asukoht, vaade ja ümbruskond. Lisaväärtust annavad kinnisvarale kvaliteetne köögimööbel, uueväärne sunroom, ja kvaliteetsest materjalist põrand, uksed ja aknad. Korteri müügi hinna puhul tuleks olla paindlikum, kui kortermaja vajab suuremat sorti remonti, kui juba võetud laen on päris kõrge, mis kajastub kommunaalkuludes, kui küttekulud ja hoolduskulud on valdavalt kõrged, kui korteri juurde ei kuulu panipaika ega parkimiskohta, kui ümbruskonnas esineb teatud sorti häirivaid faktoreid või kui naabrid on lärmad. Kuidas olla kindel, et te ostate kodu just teile sobivasse piirkonda? Üks võimalus selleks on näiteks otsida selles piirkonnas teile sobiv üürikorter või näiteks eriti hea variant üürida seal konkreetses majas endale korter. Ja seejärel juba veenduda, et see on täpselt see piirkond, kus teile sobiv ja meeldib elada. Kokkuvõtvalt võin öelda, et mulle tundub, et suurem paanika viiruse ja kinnisvara turg hakkab ühele poole saama. Päike liigub üha kõrgemalt ja üha rohkem inimesi liigub tänavatel ja teeb sporti. Ning mulle tundub, et meie tavapärane elu taastub päris ruttu.